Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Terawan Agus Putranto, telah mengeluarkan surat keputusan tentang pedoman pencegahan wan pengendalian COVID-19. Salah satu poin penting dari surat keputusan tersebut yaitu dihilangkannya istilah urang dalam pemantauan, pasien dalam pengawasan, wan urang tanpa gejala. Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Terawan Agus Putranto, telah mengeluarkan surat keputusan tentang pedoman pencegahan wan pengendalian COVID-19. Salah satu poin penting dari surat keputusan tersebut yaitu dihilangkannya istilah urang dalam pemantauan, pasien dalam pengawasan, wan urang tanpa gejala. Menanggapi permasalahan ini, juru bicara tim gugus tugas COVID-19 Banjarmasin, Mahli Riyadi, wayah ditakuni Prima TV, Senin 20 Juli 2020, menyatakan akan mengikuti aturan tersebut wan memastikan kada lagi menggunakan istilah ODP, PDP, wan OTG. Menurut Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin ini, ada lima pedoman baru nang akan diterapkan di Banjarmasin. Bila selawas ini virus corona akrab dengan istilah ODP, maka akan diganti dengan suspek. Kemudian PDP diganti dengan probable, wan OTG diganti dengan istilah kontak erat. Dengan istilah baru ini, maka warga, ujar Mahli Riyadi, akan lebih paham akan istilah-istilah baru virus corona ini. Ya, jadi kita Banjarmasin sudah mengikuti sosialisasi dengan pedoman baru dari Kementerian Kesehatan bahwa kita berkomitmen di Banjarmasin akan, bukan akan, sudah mengikuti pedoman 5, karena pedoman 4 itu secara legalitas sudah tidak berlaku lagi, sudah dicabut. Jadi kita sudah mengikuti sejak kemarin, sejak disosialisasi itu menggunakan istilah-istilah baru. Nah, kalau selama ini kita sangat akrab dengan istilah ODP, orang dalam pemantauan, itu diganti dengan istilahnya suspek, ya, suspek. Kemudian PDP, pasien dalam pengawasan, itu diganti dengan istilah probable, ya. Kemudian ada lagi istilah orang tanpa gejala, OTG, itu diganti dengan istilah kontak erat, ya. Jadi itu istilah-istilah baru yang kita harapkan masyarakat bisa memahaminya.